yn barod ar gefn i cheffyl mae Ceri Wyn Jones o Derwen Gerithin. Ac mae Ceri wrth i bod yn cymryd rhan yn y gystadliaeth marchogaeth i blant. Sut wyt ti, Ceri? Ti'n o lew? Da. Da iawn, mae'n di dwy ti? Deg. Deg oed wyt ti, ia? Ac ers faint wyt ti'n marchogaeth? Pimp blwyddyn. Na, sy'n fi pimp. Ers oedd ti'n bimp oed, felly ti di teulio hanner dy fywyd ar gefn ceffyl? Da. Yn do, gwych ynde. A pwdi hwn? Dylan. Dylan ydi enw o. Ac ers faint mae Dylan gen ti? Tri blwyddyn. Ers tair blynedd. Da chi'n ffrindiau da felly? Yndi. Yndi, di Dylan yn hogyn da? Yndi. Di'n byhafio yn y cilch? Yndi. Yndi. A ti'n cystadlu heddiw yma? Ti'n bron yn barod i fynd i'r cilch. Be ti'n gorau neud i blesio'r beirniad? Y beirniad yn edrych yn ofalus yna chdi bydd? Cerdded i ffwrdd a chatio nôl neu sioe fach. Neu sioe fach. Da, de'r teulu gyd yn edrych arna ti. Dyfrol bach di Hiw fan hyn. Ar Lilly, sut o ti Hiw? Da iawn. A taid, Tommy, da chi'n o lew? Ei, da, ie. Chi sy'n gyfrifol am glido y teulu? Ia, wel, dwi'n mynd llawer efo nhw, mae'r merched, mae nain sy'n mynd efo nhw. Ia? Dwi'n gwrs aros ar dretio neu beth mae'r hofres i dalu efo diesel. Ond dwi'n siŵr beth bynnag ydy cos diesel a gynnal a chadw, mae'n blesar i chi fel taid gweld y wirion a'r wirisau bach yn cystadlu. De, dwi am cefnogi nhw, maen nhw wrth ei bole, dyn ei blid nhw, a wedyn ar ei drio. Neud y gorau efo nhw. Wel, da iawn chi'ch dau. Da, di Ceri, yr ail wobr. Wyt ti'n hapus, mae'n siŵr? Da iawn chdi, Hiw, yn bwydo. Nes nhw ddad o Hiw? Do. Wych iawn. Mae llon gwerthiadau, ti'n Ceri? Ie. Na, ddyrchol. Byddwn ni gyd yn cadw llygad allan hata chdi am y dyfodol.